Hello guys, joto no phai kaham aini YouTube channel wo, akhe takhu rao mkhu rao bo video no skang thai chini yo paithak yan jora nai man baoh joto no ma kaba phi ou, naithao bo naithao ya pho. Akhe takhu rao mkhu rao, bo video spo spo le nuh ha, spo spo le nuh ya kho, uaingsouh ye tola comment khe ye sakhnalai ra di aini video no nuhsaonai rao. Akhe bkhao jala khe khaknang mi sexy broima le, o aini sexy broima le hing ye rchahlaima sei. Hing khe video pho betha kcham se ongphi ha, bo sibroi skang sei. Akhe bo video no bo chini mkhui Selina song rao no, akhe bo rchahmo rao no spo spo le khnathao yag naithao yag, akhe chini bo mkhui Selina pho chrai skou, bo album thung tong phuh le, bo video thung tong phuh le, akhe nrao uaingsouh ye, aini video no hamamo chámo tong khe, hing khe bo chini mkhui Selina no bo hamamo chámo tong khe, nrao uaingsouh ye aini channel no subscribe, like, share, comment khelai ja di. Hing khe malai phi nai tre buskang video wo. Tini le asa no takhu rao mkhu rao joto no khakchang ha.